Tutaj się zrobiło trochę spokojniej, bo tam fragment, oj wieje, fragment od Wrocławia do Ząbkowic Śląskich to była porażka. Poznań, Wrocław też tam w pewnej części przez ciężarówki no było słabo. 17:23 dojazd na miejsce. Mam 4 godziny jazdy jeszcze przed sobą. Godziny jazdy i 211 km, tak mi podaje. Jeszcze się zatrzymam pewnie 4 godziny, czyli wychodzi na to, że się zatrzymam przynajmniej jeszcze z 2-3 razy. Nawet dla zmiany baterii i karty. Takie dróżki bym sobie życzył na dzisiaj. Byłoby bardzo miło w takich warunkach jechać, tylko no, mogłoby nie być ograniczenia, a raczej stosuje się do przepisów, bo jakoś nie lubię płacić mandatów. Za co? I mamy przejście graniczne kiedyś. Czeska policja. Czeska Republika. Zakaz wjazdu? Coś się nie tak porobiło. Nie tą drogą miałem jechać. Będzie musiał mi tutaj przerobić. Nigdzie mi się nie śpieszy przy takim czasie, tylko obawiam się, że niestety gdzieś na chodzie i w tym rejonie trafią mnie jakieś kurasy. I może się zrobić mniej przyjemnie. Ale na razie jest jak najbardziej bardzo przyjemnie. W końcu zakręty jakieś. Zazdroszczę tutaj wam mieszkającym w okolicy. Ostatnio byłem gdzieś tam Olsztyn-Mrągowo. Nie wiem, może znacie Fabika. On tam dosyć też marudził, że nie ma gdzie jeździć na Warmii. Ale szczerze mówiąc to trochę lepiej tam u nich niż u mnie. No jedyne co mogłoby się zmienić tam w warmińsko-mazurskim to jakość dróg, o, takich tych bocznych, bo tak jest fajnie, tylko jakość dróg
jest naprawdę kiepskawa. Muszę się przyzwyczaić, bo te tablice odnośnie terenu zabudowanego są trochę inne. Można przegapić. Gdybym miał tylko trochę więcej czasu, to pewnie takie mam w tej chwili odczucie bardziej, żebym po prostu pojechał przed siebie z przerwami co 200 km, bo tyle moja dupa wytrzymuje. Naprawdę przyjemniaśko, tutaj się jedzie. Takie drogi poproszę. Takie drogi poproszę. Sprzedać dom i się przenieść. Nie śpieszymy się, chcemy coś zobaczyć. Jaki ładny domek. Ale jakie straty w ogrzewaniu. Tu też ładne. Kamyszek. Po stronie czeskiej widzę, że jest tak bardziej swojsko. A spalanie mi wyszło na trasie z domu do praktycznie Boboszowa. Ostatnia stacja Orlenu. Nie pamiętam, Międzylesie? Jakoś tak. 5:19, a wcale wolno nie jechałem. No trochę dróg szybkiego ruchu. 140 się tam spokojnie leciało. Na autostradzie też częściowo. No, czemu tak hamujemy? Tak się boimy? Bez przesady. No taki zakręt, taki se, ale z taką rejestracją powinien być pan przyzwyczajony do takich dróg. Nie przesadzajmy. Tutaj jest najśmieszniejsze na tych zakrętach 90. Trochę dziurawo się robi. Ale widzę tak
uprzedzano mnie, czy w sumie uprzedzano. Chwyciłem jakiś artykuł odnośnie jazdy po Czechach i były informacje, że oznakowania dróg są tragiczne i już pierwsze skrzyżowanie i faktycznie Jamne nad Oracji. O ile dobrze przeczytałem. Teraz ja przegiąłem. Coś mi się... Ale spokój tutaj jest po prostu nie do opisania. Nie ma co szóstki wrzucać tutaj. Dobra, ale nie przesadzajmy. Muszę wyczuć mniej więcej na nawigacji zakręt, jaki jest ostry, bo ciężko mi to wychwycić. Trochę zniekształca to wszystko. Skoda. It's the middle of the night and I'm still awake. Where to draw the line between now and daybreak? 'Cause we living in disguise, trying to shake it off. Time and time again I've broken through so many walls. And maybe everything we said and everything we knew has changed, and now it's time to think things through. Everything we name, freeze the frame, pause the game. I'm just waiting for the right move. Like I wanna switch back, turn around, flip the breakers so we reset. Tap out, turn the game face up just for a second. Just breathe, take it in, 'cause you know you know I wanna switch back. Turn around, flip the breakers so we reset. Tap out and it's all on me. Just put it on me. Now my eyes are heavy, closing like this door. Don't think I'm gonna find sleep anymore. Just keep thinking about these things all left unsaid. All these winding roads I wander so misled. And baby, everything we said and everything we knew has changed, and now it's time to think things through. Never be the same, but that's part of the game. I'ma make the right move. Like I wanna switch back, turn around, flip the breakers so we reset. Tap out, turn the game face up just for a second. Just breathe, take it in, 'cause you know I'm gonna switch back. Turn around, flip the breakers so we reset. Tap out and it's all on me. Just put it on me. Hey, hey, hey. Muszę się gdzieś zatrzymać, bo trochę już cierpłem, jednak po tych 400 kilometrach to już takie odpoczynki częstsze by się przydały.